Kapitan Enteng! Adda kadi aramidem no bigat, Mari Tuyang? Apay kadi, Mari Kuanang? Adda koma papananta. No saanka a busy a. Sadino? Inta man agpasiar idiay Baguio. Ay na. Pasensiakan, Mare, ngem awan met usarek a kuarta. Dika kadi madanagan. Kas iti sigud, siakon ti makaammo iti gastosenta. Pudno, Mare? Wen. Oh, kayatmo ti sumurot? Ay, ket wen a, Mare. Nasayaat ngarud no kasta. Ni Mari Banang ngay, sumurot kadi met? Busy kano met. Isu a duata laengen. Apay a nagbayagka, Tuyang? Asin laeng met ti impagatangko kenka, a. Hey, adda ngamin nagsaritaanmi ken ni Mari Kuanang, Badong. Ania ti nagsaritaanyo? Apay koma nga ibagak kenka ngay? Na! Sige man laengen. Ibagakon kenka tapno awan ti makunkunam kaniak. Hey, mapankami agpasiar idiay Baguio. Manen? Ania manen? Ket no kagapgapuyo laeng idiay La Union idi Lunes. Saan a bale, a. Ta saanak met nga aggastos. Kuarta ni Mari Kuanang ti usarenmi. Agrubbuatakon, Badong. Sadino manen ti papanam, Tuyang? Na, imbagak met kenka idi naminsan a mapankami idiay Baguio ita. Ay, saanka a mapmapan? Na, apay koma a saan? Dinak pagpungtoten. Kayatmo a sawen, dinak palubosan? Ha! Mapanak latta. Addanto laganmi ken ni Mari Kuanang. Makaammokan, Tuyang. Awan dengdenggem a sao. Saan a bale, a. Addanto pasarabom kaniak. Ibagam laeng no ania ti kayatmo, ta gatangekto. Ay na, Mare, pasensiakan no itaak laeng, ngamin sinermonannak pay ni Badongko. No kasta, dina kayat a sumurotka idiay Baguio? Wen, Mare. Ay, ket kasano ngarud ngay? Sumurotak latta. Saannak a malapdan daydiay a Badong. Kasano ngay no makapungtot kenka? Saan met siguro, Mare. Sige, agrubbuatta ngaruden. Ay, gumatangak man, Mare, iti, ne. Apay a kasta ti kawesyo? Ken adda met imetyo a bag, Mari Kuanang, Mari Tuyang. Agpasiarkami idiay Baguio, Mare. Sayang ngarud ta dimo met kayat ti sumurot. Ay, wen ania. Nalipatak nga ita gayam a mapankayo idiay. Ay, pasensiakayon a. Saan a mabalin a sumurotak, ta awan ti mangasikaso kadagiti tarakenmi. Busy met ni Enteng idiay barangay hall. Sayang, Mari Banang, sa pay libre ni Mari Kuanang. Ay, okay laeng, Mari Tuyang. Inton maminsan, ay, agan-annadkayo ken enjoyenyo ti ipapanyo idiay Baguio. Apay a nagbayagka ket asideg met ti tersena ni Kagawad Kuanang? Saan nga iti tersena ni Mari Kuanang ti naggatangak. Na, apay ngay? Ket no nakaserra, ta ag-out of town da ken ni Mari Tuyang. Aya? Wen. No kasta, simmurot met ni Mari Tuyang kenkuana? Wen, kunak ngarud. Ay, agparikut manen ni Pare Badong a no kasta. Ay, ammom metten ni Mari Tuyang. Naessem iti libre. Kanayonda nga ag-out of town a. Wen a, ta ni Mari Kuanang ti aggastos. Ammom met, adu ti kuarta ni Mari Kuanang. Uray libre. Kitaen koma met ni Mari Tuyang a. Imbes a tulonganna ni Pare Badong, dayta ketdin ag-out of town ti pangpangrunana. Kanayon metten a nakasarra ti tersena ni Kagawad Kuanang, Angkel. Wen a ta kanayonda nga ag-out of town ken ni Mari Tuyang. Ay, sana all. Ania a sana all? Ket no agparikuten ni Pare Badong gapu iti ka-out of town da. Ha? Ay, dayta laeng ti dakesna, Angkel. Ay, naimbag laengen ta saan a kasdiay ni Antim a banag. Wen a, ta ammo ni Anti ti responsibilidadna, Angkel. Nagasatak. Ta ni Antim ti nakikallaysaak, Kuarog. Pudno ta kunayo, Angkel. Napintas ken responsable ni Anti Banang. Ay. Ha? Addaka gayam, Kuarog. Ala, umayka ta agkapeka. Ha? Ken adda inlutok a suman. Oh, makitam, Angkel. Pagkapiennak pay ni Anti Banang. Hello, Tuyang. Immawagak, ta kayatko nga ibaga nga extended ti bakasionmi ken ni Mari Kuanang. Naa? Kunak man no agawidkan inton bigat? Wen koma ngarud, ngem kuna met ni Mari Kuanang nga agpasiarkami pay idiay La Trinidad inton bigat. Kalpasanna, agpasiarkami met idiay ayanda idiay Ilocos. Ania? Pasensiakan, Badong. Ay, unayen ti kasta, Tuyang. Kasla metten ni Mari Kuanang ti asawam. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Ket wen met, isu a kanayon ti kadkaduam. Sige, agpakadaakon, ta adda pay papananmi inton madamdama. Bye! Ay, Tuyang! Ay, na. Iniddepna metten ti cellphone-na. Adda pay koma ibagak. Ania ti imbaga ni Ka Badong, Mare? Immannugot a sumurotka kaniak idiay Ilocos. Ta no saan, ikkanka iti pagpletem ta uray umunakan nga agawid. Ay, saan, Mare. Sumurotak kenka. Kayatko met ti agpasiar idiay Ilocos. Siguradoka? Wen, Mari Kuanang. Saan nga agunget ni Ka Badong? Apay aya, sangkadamagmo? Saan kunak met. Wen a, ta diak kayat a guraennak ni Ka Badong. Saan a mapasamak dayta, Mare. Siak ti makaammo kenka. Sige ngarud. Manganka metten ta umunaak nga ag-shower. Sige, Mare. Saan pay kadi a nagawid da Kagawad Kuanang ken Mare Tuyang, Dungo? Ay, saan pay met. Nakaserra pay laeng ti tersena ni Mari Kuanang itay limmabasak. Mano nga aldawen a saanda a nagaw-awid? Ay, ket sulitenda a ti agbakasyon. Ay, maasianak ken ni Pare Badong. Apay met? Nasabatko idi naminsan nga aldaw. Ket madlaw a nagadu ti pampanunotenna, Dungaw. Ket kasla kimmuttong pay. Ay, no apay met ngamin a saan nga agawid ni Mari Tuyang? Ay, padasemto man nga awagan ni Mari Tuyang. Ta ipakaammom ti kasasaad ni Pare Badong. Amangan no dina ammo. Nay, dakayo met ti masabatko ditoy dalan, Tata Badong. Nay, kasla nadagsen dayta kayo nga awityo, a. Ay, nadagsen a ngem ikarkarigatak. Ania ngay ngarud? Awan met ni Tuyang a katulongak. Ibabayo dayta a kayo, Tata. Ta siakon ti mangitulod idiay balayyo. Ay, saan, Jipot. Amangan no adda pay ti napateg a lakadmo. Awan, Tata. Dita laeng barangay hall ti papanak. Ta innak kitaen ni Chief Kuarog. Inka ketdin, ta kabaelak pay met a bagkaten daytoy. Ay. Ala ketdin, Tata. Ibabayo dayta kayo. Ta siakon ti mangitulod idiay balayyo. Ay, sige man ngarud. Ay. Ita, bagkatakon, Tata. Maysa, dua, tallo. Ay. Uy, ay na, ay na. Nagdagsen nga agpayso daytoy a kayo, Tata. Ay, iti kasta nga edadyo, saankayo koman nga agawit iti kastoy. Ay, no adda koma ni Tuyang, ta pagguduaanmi nga awiten, a. Ngem awan met ngarud. Isu nga inan-anusakon, a. Kunak no masapaka nga umay ditoy barangay hall, Jipot. Pasensiakan, Kapitan. Nasabatko ngamin ni Tata Badong dita dalan. Isu a tinulongak a mangawit iti kayo. Ay, dinak man ul-ulbodan. Pudno ti ibagbagak, Kapitan. Kitaem a ti langak. Seriosoak a mangibagbaga kenka. Damagekto man ni Pare Badong no agpayso ti ibagbagam. Nasaysayaat met laeng, Kapitan. Tapno mamatikayo. Maasianak ngarud ken ni Tata Badong. Nakakaasi ti kasasaadna. Pudno ti kunam, Jipot. Isu a sika, inton mangasawaka, piliemto ti asawaem. Apay a napan kaniak ti saritaan, Kapitan? Palagip only, Jipot. Narigat ti mailaw-an iti kas ken ni Mari Tuyang a bulakbol. No agpilika, nasken a ti piliem ket kas iti asawak a ni Banang Dungaw. Ammona ti responsibilidadna. Ay, nakaawidta met laengen, Mari Kuanang. Ay, wen ngarud a. Ay, nabambannogak unay. Uray siak, Mare. Isu nga ibatik pay laeng dagitoy dadduma a kawesko ditoy tersinam a. Subliakto lattan, Mare. Sige laeng, Mare. Awan parikut iti dayta. Agyamanak, Mari Kuanang. Ala, saanakon nga agbayag. Agdiretsoakon idiay balay, ta kayatkon ti aginana. Sige. Inton maminsan manen a, Mari Kuanang. Okay. Ingat, Mare. Thanks! Ni met Tuyang dayta sumungad. Saan koma a pampansinan no kasaritanak. I'm home, Badong! Saanak nga agtagtaganay. Aginbibisiak ketdi a. Badong! Mangmangegnak kadi a! Saanak latta nga agsao. Kitaek man no ania ti aramidenna. Badong! Addaakon kunak! Addaka laeng a. Ania koma ngay ita? Nairuamakon nga awankan ditoy balay. Hoy! Dinak kadi makita, ha? Apay aya? Dimo kadi makita a bisiak ditoy? Naa, saanka a mailiw kaniak? Never! Heh! Nairuamakon a kanayon nga awanka ditoy balay. Heh! Wenno, addan nangisukatam kaniak? Sumardengka man! Sika la ngaruden ti bulakbol. Sika pay laeng ti agkasta-kasta. Ha? Apay a dinak metten panpansinen, Badong? Kasla dinak makitkita, a? Pasensiakan. Bisiak. Agpudnoka man kaniak. Adda kadi sabali a babai iti biagmo, a? Ti la ibagbagam dita. Kababain kadagiti kaarruba a makangngeg. Nag-out of town-ak laeng, kastakan. Ay, Tuyang. Saludsodenka man. No siak met ngata ti kanayon nga ag-out of town, maragsakanka ngata. Naa, ay, dimo man iyaw-awan ti saritaan. Saanmo pay a sinungbatan ti saludsodko? Ay, ket pasensiakan a, Tuyang. Sorry a, Tuyang. Dakkel ti nagkurangak kenka. Kasta a. Ay, wen gayam, Badong. Ania? Ag-out of town kayo manen? Wen. Idiay kano Palawan ti papananmi inton next, kuna ni Mari Kuanang. Ay, ay, ay. Kasangsangpetmo pay laeng, adda manen papananyo? Ket, awan met dakesna no ag-enjoyak. Sige. Mapanka no sadino ti kayatmo a papanan. Saankan a lapdan. Saankan nga agunget? Saanen! Apay koma nga agungetak ngay? Diakon kayat ti agsao, ta awan met la dengdenggem. Ken maysa, amangan no ibagam a parparitanka. Aglisika ditan, ta siakon ti mangisimpa iti nangananta. Saanen, siakon. Siguradoka? Wen, nairuamakon. Ala, umunaak ngarud a maturogen, tapno adda pigsak a mapan idiay Palawan. Na, no kasta, mapanka ngarud? Ket wen a, awan met dakesna no ag-enjoyak man. Na, ay na, kaasika met, Badong. Dayta la ag-out of town ti pangpangruna ti asawam. Nay, apay a napaulimekka? Ha? Ay, kua. Kua. Adda laeng nalagipko. Agawaak ti agimpake. Ta kuna ni Mari Kuanang, masapakami ita. Umanay met siguron ti lima a pares a kamiseta. ken pantalon. Ay, nasapaka met a nagriing. Wen, tapno saanak a maladaw, nakababain ken ni Mari Kuanang. Mala, tulonganka nga agimpake. Saanen, kabaelak. Kayatmo man wenno saan, tulongankan. Mabiit laeng a, ta mangalaak pay iti pangikargaam kadagiti kawesmo. Saanen, kabaelak kunak met. Ay, saan, Tuyang, tulonganka. Iti kasta, saanka a maladaw. Narigat met a no maladawka. Kababain ken ni Mari Kuanang. Nalpasen. Nakakarton aminen nga usarmo. Naa, nagadu metten dayta. Maysa a lawasmi laeng met idiay. Kompleton dayta, Tuyang. Inkargak aminen nga usarmo dita. Awanen ti nagbati ditoy balay. Ania? Wen, mala, agrubbuatkan no sadino ti papanam. Ngem alaem aminen dagiti usarmo. Ta uray agyankan dita ayan ni Mari Kuanang. Naa, apay ngay a papanawennak? Wen a, ta no idiaykan nga agnaed, maaramidmo ti kaykayatmo. He, awanakon a manglapped kenka. Naa, ay unayen, apay a kastaka, Badong? Gapu ta naumaakon iti kasta nga ar-aramidem. Saan a bale, tulonganka a mangiruar kadagita usarmo. No kayatmo, itulodka pay idiay tersena ni Mari Kuanang. Ay na, saan koma met a kasta, a. Dinak papanawen ditoy balay. Ay, ket wayawayaankan, Tuyang. Ag-out of town ka, agingga iti kaykayatmo. Saankan a pakibiangan. Ay na, saan met a, Badong. He! Ay, sige, sige. Saanak ngaruden a sumurot ken ni Mari Kuanang idiay Palawan. Dinak koman ap-apaen. Ikarik, agbalbaliwakon, Badong. Promise! Pangngaasim ta dinak papanawen ditoy balay. Ay, Nana Toyang, saan met a dakes ti ag-out of town. Ngem kitaem koma ta saan a dayta ti ipangpangrunam. Ala, ikarigatam ketdi ti agbalbaliw ken ay-aywem ni Tata Badong. Iti kasta, agsublin ti sigud a linnangenyo. Ala, sige! Ditan ti nagibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.